Candidate keeping the stage, Mister Iwa. Kazing ngalei, kasema, kasā kavā, kala chiwui alung chili leida khalei, kashok kazang, ayat unglāk eina ngarān khamiya, kala khamunga kapang kasanga, kala mungda khaleiya kasā kavā Varivara, nali ningshida masot chigatda lei. Ithumwui leikashiya Ojā Stuart, Proho nana awui mirin semkāmilaga, Proho nana awui ningli, awui wuklungli, politics li zanglaga, nawui mibingli mashun eina sheba sākhavai kajiwui ningchuk athā chi yaosangmihailaga Varivara, aja rāshungda katung kakā kachungkha leisālala, chi mashimānla nana mikahaiya vision chi singtitlaga, aja Proho, anala shimkhurnala, ramnaonala, ngasotnaobingnala, ali katomlaga seihā sāra kahai chiwui alung chili, Proho, 45th Chingai constituency wui MLA akha sāda, Proho, nganingkhavai candidate sāda, Proho, ana seihā sālaga, nana Proho aja maikhayāla samphangngasakda, ticket samphangngasak hailaga, aja haokaphoka Varivara campaign zatkhavai, kala chili ngasoda Proho, hiwui azing hili ot sāphokkhavai, Proho philan khangkakā zimiksho khuirākhami chiwui vang nali ningshiya. Nana sārāmi kahai saikora chi ngareida unglaga Proho nali ningshida mararmana. Arui Varivara ali leikashiya kathānabing, ram ramwui einala kala talui ngalei hiwui einala rākazipserlaga yangla pangshapla atamla chishotlaga kharā saikorali nawui sokhami tāshungmilu. Nana mikahaiya vision hili share sārumkhavai, Proho mayākahaiya kala Varivara nana ngarānmikida khalei miphu saikorawui tunglila, Varivara nana mathingrik kahaiya phap katā chila khuirāmilaga, arui program hi Varivara nana ningyāng khaunga, kala mikumowui mangāli Varivara ningyāng khaungmang maningla, Varivara kachangkhat nana kapenna program akha ngasākhavai, ithumwui program hi mahaophokranglaga, nawui sokhami rimeikapta kapona, nana haophokmida, nana ngazangsangmilu da, Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Katong are ningshi mangri ke. Arui ana minute kathum yaora. Ina khamang hāngke kathum katong are. Khiwui vang eina Meiteinaona, tampākwui mibingna, kaphungnaobingli reisangmei kaikhara. Imang hāngkalu. Hāngna hāngkalu tu, khiwui vang eina athumna reisangmei kaikhara, reisangmei kaikhara. Maram pava, ina hāngkaoke, adi iwui kathei. Athumwui MLA chungmei kahaila maningmana. Tampākwui mina lairik themmei kahaila maningmana. Athumna foreign li chungmeida khavāwuila maningmana. Athumwui Municipality Act akha ngavai, Act akha ngavai. Ang, Panchayati Raj da ngavailuiya. Zilla Parishad Act da ngavai. Act chiwui athishurda. Act chiwui athishurda ithumli shim sāmilu, da sāmihaola. Act chiwui athishurda tampākwui shongfa hi semmi khavai governor 5 crores ngarāngda miyan. Act chili khaminda. Himang khapta vai. Hivang khararang i atu kharā hi. Tampākwui mina ara electrify sāhaora, iwui vang 10 crores milu ji. Mihaola, phamei sar khavai na, Act chiwui athishurda, sitting allowance milu, mitarira. Act chiwui athishurda, pay and allowance. Nang maintenance office wui mi sāra, secretary, peon, chowkidar, tarok with retirement. Je, Act wui eina kharāna. Act wui athishurda reikasang rāra, pheisā rāra, pheisā rā chili khorumrā, khorumrāki jina. Reikasang rāra, employee rāra jina ji. Okathui haophok eina thuida. Aja rāshungda, Adamwui eina, Eve wui eina, aja rāshungda. Kaphungnaowui law akha masemrang, not even one. Akha masemrang jibo. Laga amingva MLA, L stand for legislative. Law semkhavai jina aming hiya. Chieina ithum pava aruina iramli shanao akhana. Ash, iramwui ojāwui ngachaili hipaina mathāmeikappai. Chieina ina da kathāda ojā hi mathākahai khala. Chieina ava second hand pai ana yorish. Ava sungana mathālāka, Imphal vākha mithai kathā khuilaga iwui naoli michai. Chiwuivang eina ana ojā mathāmeikappai jidra. Chieina ina ringhāng ji. Kathākha a hi school kachingla, high school la makāmana. School makālala mathāi iram vang. Ali mashithāikha, ani ngasohaikha. Kha MLA kajiwui kakhalatva, ithumli kaphungnao. Athang kena hānghaira. Awui hi ina pākha kachangdalei. 371C wui hi. 371C wui hi, ikato chili, Alfred na himthāda, explain na kasāra, Meiteinaowui ngachaili. Kaji ali thāda songai. Kha, hi masārang jina hi, masā jina. Masārang kaji tui akhana hi. Eina law maleithukida pheisā marāpaimana, reikasang marāpaimana. Kha kaphungnaowui law kaji hiya. Hill Area Committee da hoi kaphungnaoliya. Tampakbingliya Manipur Legislative Assembly. Assembly khanina. Iwui katheili. Parliament akha leira, Assembly hi Meiteiwui akha, chili ithumva zangpai. Ithumva double benefit khuida khaleina. Hill area pa hina, kaphungwui, ngahongwui, chang, kharar ngahongwui law semki jida. Kaphungwui law semra, ngaleiwui law semra, village authority ashina singra. Chithāsi kaja, village authority wui naram katonga tolop rāzāra, secretary, peon rāleira, sitting allowance ngavāra. Chieina ara, village authority na act chiwui thirda, iramli ara reisangkhavai hi ithumli sākhavai, shongfa milu da. Nathum mapopaimana, maporāki jina. Demand for grant. Demand for grant ji. Mapomada, pokhavai kharā khuithuira. It is not. Mirin makhuilu, iwui mirin chi milu jilu. Naoshinao akhana avali, ina anu mangda, ava kharu masanmilu, majimana. I have a right. Thaklu, anu chi kharar i mangra. Kuphaora. Chithāya jina. Act chiwui athishurda, Act rihaosi kaja. Praman sāda, Manipur Hill Areas Forest Act, Manipur Hills Area Land Law and Rules da rihaosi kaja. Kaphungwui district tharā hili, tharā riya, ora mi kaji tharā chi ngai. Chieina head clerk tharā ngaira, LDC tharā ngaira. Thāda athumna rāhaoda Act chili khorumrākida, Act chili kasunrākida. Chieina athumna khi hāngra, "Oi, Governor, forest hi survey zatra. Surveyor 500 milu." Milu kajina Governor na, yu theira. Chieina ara hāngluira, "Ai, Governor, nang forest guard, forest hi guard sākhavai milu. Act kali haora," chieina mamiphungra. Chi 1922 eina chi sālu da kapikahai, aja masā jidalei. Chieina i thāda pokida kharāna. Arui, Ojā Sordin, nana kāra jiakha, L kajiya legislative kajina, chieina law kasāmilu, khangatei masārālu. Khangatei chiya, iwui kathei tangda, khangatei chiya awui ot maningmana, sugar khayaola awui maningmana chiya, development awui maningmana, mahānglākmana, thāda rāphungki jina chiya, development pa chiya. Chieina ithum katongana poki chiya, hili Alfred leidalei, I think ava phap tāhaira da khui. Amang eina masāpaira da khui jina hi, i arui khararchan masāmana. Kha ara, Act hi maleirangkha tangda, mi marāpaira, employee marāpaira, tolop marāpaimana. Chiwui vang eina, ithumwuiya, ana kālaga, sakkazāwui law semkhuilu da hāngdalei ko, marriage and divorce. Sakkazā hi nana church li sakzālala, ojā Minyaona sakzāmilala, mazatnamda. Birenna theikami maningla. Masāvaimana nawui certificate chi. Chiwui vang eina Act akha leilu da kapihai. Ajala ithumli matheikhami law shichinda ithumva. Law maleithuda nawui sakkazā chi aremana. Law wui tui nangsi jiakha kasupi hoi. Ithum hi kasupi sārda, in the eye of law. Kha Vareshiwuili chi mathāmana. Chieina sakkazāwui law la semra, land law la semra, forest wui la semra, shimlui kakāwui la semra, custom wui la semra, katonga hi kaphungnaoli ngateida semlu jida. Meiteina masempaimara ko, kaphungnaowui law. Modinala masempaimara ko, kaphungnaowui law hiya. Hill area wui mi makumangla sem. Kayākha michang sākhala Varivara chi. Ithumna hi pokakhui maningmana. Ithumna thangmeihaida, cho, Taruwui ngarei, Ukhrul ngarei, maropaimana ko mayangna, mayorpaimana. To, haikhami Varivarana haikhamina. Iwui katheili. Chieina, Varivarawui law athishurda semki jina wo hiya. Chili, Hill Area Committee na semki jina, Varivarawui law hi. Chieina ina shitkasang akhana, arui Ojā Sor hiya, seihā sāmi sāhaoda. Awui kaphaning akhava, ina dang, achālakhawui eina, Moseswui eina, Adamwui eina thuida, aja rāshungda, Sirarakhongwui, Ukhrulwui ngarei khipākha makhuipaimana, ngarei chi athumna semkhui jina, law chi. Da haikhamiya chi Varivarana da shitsangakha, Varivarali ningshi ningsoda, ana ot hi sāshapra da iwui ningli confidence lei. Thāda Thāda matuira katang haoki kaji mamaruimana va. Ana corruption sāra kaji iwui ningli mashitsangdalei. Iwui theikakhuina. Chieina sānkahaina piankahaina ra, corruption, corruption. Varesibingnala corruption hi sākhavai preaching mamiramana. Mizoram kathāva corruption wui preaching la miya. Ithumva kapaira. Chieina hiya phasā kala manglā ringkhavaina. Phasā mangwui politics maningmana. Ithumva for Christ wui sāhaoda. Chieina okathuili for Christ kaji politics hi mangavāmana. USA lila maleimana. Japan lila maleimana. For Christ da preamble li for Christ kazanga constitution chi ithum mangna. Ithum Naga hi ko. Chieina ithum Naga hina okathuiwui kahorna kaji china hi. Ithumna for Christ wui maramli Japan li ngahānkhavai maleilākmana. Athumna matheimimana. USA na matheimimana. Athumwui constitution li for Christ da makapisangmana. Hithāda preamble li England la mazangla. Chieina ithum hiya okathui ngakhai khangkhai. Okathui otshā otshāna. Chieina inaongarābing, ina nathumli hāngluishit kaja, ara inaongarābing nathum rarkālu, for Christ li rarkālaga England vāphunglu nathum. Kan vāda USA la vālu. Laga shongfali kachikathā mi akhana, na kali vānikhala da ngahānakha. Oi, Pettigrew wui lam chi phāvāra, Pettigrew. Ithumli ana Vareshi haophokmihaira. Kha Pettigrew wui lam chiliya for Christ kaji hi constitution li preamble li mazangmana. Chieina ithumva Pettigrew wui lamli, USA li, Japan li, China li, okathui hupda for Christ kaji otshāna kaji hi, chiwui politics na. Chieina chithāda sākhavaiwui shongfa chi ari horsangmingai. Chithāda sāmilu da pokhangaina. I akrokli masāpairangmana. Thālala da hi aja kapopamra da iwui vang hina kakāna. Ningshihaira. Hello, Chingai. Mangui dalei mare. Ili khi matuilu jikhala. Ithumli mathālāk eina kasemikahai, tamchitheimikahai, iwui mangāli matuimikahai ojāli tarākha ningshidalei. Phayāshi khavaiya Ojā Stuart, intending candidate, kala Sir Alfred, aruirui minister sāda khalei, kala rāzanghai Chingaiwui mipha kachikha, nathum saikorali ringkaphā salam midalei. Atam hi horzakda minute 3 khuikhavai sāra, makhuirarnikhala, horzak matārar sānikhala matheimanei. Ithum Tangkhul miyur, Naga miyur hiva shanvai chonvai mangavaila, okthui kasā miyur, chiwui eina ngachei rāmamānda, shairan rātālaga kachot kachāng khānglaga, aja hithāda rāshungda khalei hi matakhak kahai. Kha aja zimikshova, ishi Tangkhul, ithum Naga, stagnant sākahai thāda leida khalei hi ngashankhui. Wortamrinwui pongli, kharing kharapwui pongli, lansinrinwui pongli, problems wui problems eina okthuikahai thai. Tamngailala matamkapai thāda theikhuiya. Reisangngailalala mareisangkapai thāda theikhuida leiya. Tamkhuikahaibingnala opportunity masamkaphang thāda theikhuida leiya. Aja chiwui vang eina khipāna responsible sālikhala kaji hi khamachuk atam chitharan, aruirui leida khaleiya system of government kala hi political impact maningmala kaji hi machuk ngasakngai. Aja zimiksho leishilāk kahaiya ithumwui ojāna nganingkāda khalei, serious sālāk eina ithumwui mashunwui vang, ithumwui future wui vang machuklaga nganingkāda khalei hi awui serious kasāli langmeikharda, chingaiwui miphu kajivana serious sāmeikharda katomsa kaji hi hāngngai. Kala nana khakatom chiwui vang eina ithumna ngasheida khalei, khanuithotna ngasheida khalei, khakhawui awungabingna machingrila pamda khalei, corner chili pheipāng teklaga, phasā ngasheilaga, khangazana shimkhur chiwui rikachang khakahao chi khalākhui khavai, ungshungkhui khavai, nawui aman sakmeikap kaji vote chi ithum katommisa kaji hi hāngngai. Term hi zingkum phangāwui vangna, pailāk eina phaninga. Kha aja zimikshova, ojāna nganingda khaleiwui kharing hiva, zingkum phangāwui vang maningmana. Ithumwui future, katang makhangava future wui vangna, hi zanga. Chiwui vang eina, aja, chingaili pamda khalei Richungnao mi tarākhana, khipāna kānikhala, khipāna wave pungmeida leikhala, khipāna position mathāmeida leikhala kaji hi mi tarākhana ngashan khaleiya. Nana masangmida leiakhava, nana makatomakhava, position mamathāmana. Nana makatommida leiakhava, yuikhavaiwui chances chi machungsangmana. Chiwui vang eina mangashan pamhaisa, aja ithumwui mangāli richanglāk eina mashunli nganingchaora kaji hi awui decision khuilaga nganingkahai ojā chili ithum aja katomlaga, ithumwuili kharuna khalap kahai thāda, shirenda khalei, yurchat kateina shirenda khalei hi ithum khalākhuilāksa kaji hi khanuithot akha sāda, khikha mateisālala iwui kaphaning chingai katongwui mangāli hāngshokni. Ningshilāk haira. Yes, shokai. Zākavā, nali ningshihaira. Rāzanghaida khalei voters saikora, ayarwui eina kharālapai, khuiwui eina khaleilapai, saikorali nathum hakmei tui kaji hāngdalei. Ithumwui khayāshi kapaiya, khuiwui awunga, aokhai, alala awui hamvanaobing, iwui mangā hili leida khalei Sir Alfred, 44 constituency wui eina, kala mataimeithuida aja nganingkida khalei Ojā Sword, ini chaomeithuiya, kha thālala ini yarui mangāli, inili vote milu chaokida, arui inili nathumna hithāda masotmida khalei hi phālāka. Chili lāngda dais li leida khalei ithumwui ot sāthumbing, devotees, campaigners saikora, ringphālāk haira. Ili Chief Agent sāhaokida minute khani shini matuihaowa. I hi, iwui aming Naokahao Khangsoi. Ishāvāli khorkham 37 years pastor na ishāvā hi yong. Angalā makhuirunglaga pastor sāphok haina ishāvā hi. Zingkum thumrāda shini pastor sāi. I kato mati lei. I zarva khani lei. China ishiwui, iwui self introduce na. Chieina ara, ina haophokki kaji hi, Tulu eina Chingjoywui khamashit khamanao haophokngai. Chingjoy ishāmei Somina MLA kakā hi kathāda kākhala jiakha, iram kho kasāo, Tuluna majority support sāmi, jiakha Chingjoyna kāoda kha khangatei makāra tu. Amei Somina zingkum kathum sāya, Ojā Zana zingkum akha sāya, Chingjoyva MLA mati shida kāya. Tuluva makāla, khava haklaga. Chieina hi kathāda sāsi le, naram Chingjoy hi kathāda sāda kākhala china le. Chieina iram kho kasāakha, chieina kha kahak akhana back sāakha, chi kāi wo, da ina Tulunaobingli kāna. As, naramwui chi Ithum tamkhuila. Achina theila te jong, zuneina. Achina katheila narama. Ai ta thei kha masāpaithula. Chithāda kha yong. Chieina, ina hāngngai pana. Taluna, Talu khu hili khavai na ishili majority back sāshonghaoda. Jingchina, kahaina. Chieina chila, nawui khongnai akhali. Tuinyemla, phalila, akhali mathālāk masākhuilaga. Back sāngasakla. Next li, Talunala, chipa chili yar katui thāda. Back sāhaora. Chithākha kada. Hina. Chieina, khararchan sorkhangasaile. Kha ina hili akha hāngngaile. Kasākhana mi katongli, thao neomi. Chipali khamaneo mi maleimana. Kha chili, politics hi ina, arui 72, 1972 li zangphokde. Chiwui atamli Ojā Stemor na Laiwal, awui signboard na. Ojā Prem, arui Somdal. Awuina Simu Varani a Congress ai maningsai, chiwui atamli Congress wui signboard li Simu Varani na. Chieina Ojā Ngayinna, ala independent na, Kham eina awui signboard sai. Chieina Ojā Peter na integration, Naga integration ni, awui theme rong ne. Hithāda mi mati maningsāna. Chili ara Ojā Peter vārālaga thuihaira. Ara Ojā Ngaying eina Ojā Stemor, Ojā Prem, ashi kathum chi, iramli rāzang, tuthuihaida, to, Chingchuinao, mi kathum rāzanghaira, rākaziplu da iram ground li kaziphaowa. To, lecture sāsa. Lecture khamathāpa chili. Iramwui vote mira, chikahaina chiwui atamli thāda jong. Simple sālāk eina. Chieina ara, INC candidate, Prem na matuili theilu, chieina ana. Yanglu, iwui Simu Varani chi. Anaona mamang te. Ina kaikha, naona Simu Vara china, anaoli mi khaman thai mi mule. Chieina chāba chai. Ara, Ojā Stemor da thuilaga, yanglu, chi Simu Varani hokahaipa chi. Chi Laiwal na, ina makaitharlaga, nathumna awui sā chi mira. Chikahaina. Oh, ana yur tong, chi tong chi. Ara lastly, Ojā Ngaying na thuilaga, yanglu, chili, shangkha akha, Simu Varani hohaile, china sāthakhuila iwui hamli hangmira, nathumna. Ojā Ngaying na yuikahaida. Chieina avo tarā samphangda iramli. Ha. Chieina politics hi khareli, khararnaowui atamli yong, chithāda ngareosai. Kha ara politics hi, hili sakkhamei maleithura da i khui. Hānghailala, ngateikhailala, ngateithuihao. Akha sāhailala, akha ngateida. Hon shi agato ara matamli kachi kathāla zanglu. Hon preiva ara matamli kachi kathāla zanglu yo. Chakahaina, politics hi yong. Ai, tolo kazā ta kasāhaina ka, chaokhuili pampa shi teo, hi sāhaora. Kha ishiwui politics wui, hi sakkahai nathum aruila vote hi akha hi, yanglu, aja hi akha rāmida ye. Ringphānaira da, hāngra, kachama ngayei thuihaira pāntheira. Chieina politics hi, saklākli yo, chi akha. Kha ina hāngngaina ara hi eina tanghaowa. Kateowa atam sāngnai lam pamlu hi campaign maningthuki da yong. Hili akha lei, politics wui. Angka akha lei. Kha politics election kaji hiya stronghold leithura de. Stronghold na hina khuida. Chieina, naramna kaphalungkahai jiakha Chingchuiwui tamkhuilu. Ha, tamlupa she. Iramwui hi. Amei Somina last kakali. 98% sangkahaida. Chieina chiwui polling officer pa ching pākahaina. Aja Ojā House li yaoraina de. Adu box ta hapkharabinina. Athumte athum thangkho, 99% do, ashomda chida, 926 kha sākahaina. Chi 99% kākahaina. Chieina hili 890 list pa chili kapihaolu. Ashom ava box chu kachu kila matheila. Kha government thei kaja sākahaina, thikahaina. Kha hili alaili yong, ra vote cast kasā hi 896 ni chik yong. 92% cast sāi da yong. Kha laili kwale, ngateida kapihaolu, box li kathang pa machine chi ngateikahai china. Chieina chiwui atamli sāpaila china. Ara ballot paper sāi da yong, drum akhali kashuk sāngai thāda khailaga yong. Kachipa, kachipa, kala matheila, counting sāsāpai chi. Chieina, chingchu ye, 99 sangkahaina. Chieina, chi polling officer pa chi phākahaina. Chieina iramwui, chithāda sākhuiya. Chieina, aja kala mahailāk eina single candidate sāi. Iri Nyishi West li single candidate na a hi, mi akhamang nganingdalei, noli kathum nganingdalei. Chieina aja hi nathum mathālāk eina sākhuilu, aja Nyishi West li mikaowui generation ola. Arui thāda surrender masākhui maida. Kha surrender sāi khui. Kaja mi akha eina kathum chi yong. Makuda shinili mi kathum mapai, thāda chikoli mi akhamang. Chieina hiya nashili somihaira, nashi aja hi masātheikha, okathui mun changlaga sāhaira. Kaja, kala na nganing. North na sokhai ta phungthro. Nashiva chili shangkha pengkainao akharli hiya shangkhui. Khi sāpaira. Chieina ili chief shangmi man chi hānglaga, o, Chingjoili, kala na leishinaida, awui candidate wui chief sāngaira kaji yong, i ringphāna chimang hāngsa china kha, kachoka makhang sāpaithu. Chieina sāngna tamkhuira, hen thaoka, ningshinaira. Just what we flag hoisting cum campaign kick off li rāzangkahai nathum saikorali iwui ringkaphā khamathān phongshokdalei. Nathum tarākhana ngakta leira, kachikathā mi khala i hi da. Ila ngakta lei, arui hi hithāda atam samkaphang hi, i hithāda atam samphangra da machisangsāmana. Kha hithāda samkaphang hi, ila khi matuisi khala kajila matheithura, prepare masāthura, kala iva sipai sāsāhaokida. Hikathā platform, political platform hili khamatui hi iwui vangva aja hina first time na. Chieina i khi matuisi khala kajila ila matheithura. But hili ina thāda ajawui hi, hi eina ngashunda akha tuipo akha khanimang machānsangngaiya, hili campaign na da khuinika or kathāda khuini khala kaji matheithura, kha nathumna, nathumwui, kachichāwui perception eina thāda vaihaoranu. Ajawui ithumwui Manipurwui political scenario hili ithum, especially 45 Chingai constituency li pamda khaleiya ithum hi, arui chili, ishiwui chief agent na hāngkahai thāla, mangmuhaira da iva hāngngai, iva thangmeiya da mahāngngaimana. Maram pava ithumna, ithumwui vang ngararmi khavai, ithumwui vang matuimi khavai, Assembly Hall li Manipur sorkarwui hangvu pamli matuimi khavai da kapangkakā hi matik kachā sākashapa, matui kashapa mi makapangkālākthura da iva hi hāngngai. Songailāka, ishiwui Ojā Alfred li, a hi Congress Party na. Congress Party wui ngachai chili Ojā Alfred hi, khanganuiya, young generation wui politician na. Awui atungli, awui hiva National Party akha ngasāhaokida, Delhi wui eina high command leidalei, chiwui thili state wui command tarākha leidalei. Leisālala, ithum tribal rights wui vang Ojā Alfred na assembly floor li katingmi kahai chi, hi hi history na. Assembly floor li ana matuitā kahai chi, ithum thihaisālala, ithumwui naothot thihaisālala, Manipur Assembly wui record chili matuitā kahaili ishiwui tribals MLA khipāna tribals wui vang matuimi kahai khala kaji hi, ishi Ojā Alfred wui chi record chi mashimānmimara. Chithāda sāda, aja hili, matik kachā, fit kasā, lairiklila, kala ithumwui mashun, ithumwui courage, ithumwui pangshap chili kathāda ningkhala, courage leikhaleiya mi, theikhavā mi, ithum ishi 45 Chingai constituency mibingna kapangkāsa kaji hi, iva nathumli seihā eina nathumli kapo sāngai. Hili rāzang kahaiya, hili hiyākha kachip kahai hina, ithum shapshi kaja, tarākhala campaign machatlala, at least mi mati phangā, mi mati phangā mang ithumna komkhuilala, Ojā Stuart kasāpra, Ojā Stuart hi matik chāi da iva phaninghaokida, a kasāpra kaji hi iwui shitkasangna. Ajawui ishiwui 45 Chingai constituency li candidate mati leida khalei hi matik chāsāra. No retreat, no surrender eina fight sāra. Fight kasā hili ishiwui votes kayākha lei kaji katongana machuksāda khaleina, theisāda khaleina. Ina thāda vao katāmei. Hili at least candidate akhana 12, 13,000 hi surety eina khuihaiakha thāda kaplungngaira. Kaji i hi thāda assure sākhangaina. Chieina hili rākazip kahai nathum, ithum katonga zanglaga, at least mi mati phangā hi ithumna khomkhui khavai sāsa, ithum mayālāk eina 45 ithumwui Chingai constituency wui hilila mi nganing, ithumwui mi nganing hi fit kasā hi chiokalāksa kaji hi hāngsanglaga kasā eina hi eina tanghaoga, ningshinaira. Ningshi. Rimeithuida dais li pamda khalei VIPs bing kala yarui saikorali iwui apology akha sāda lei. Thāda gonsanglaga sāuga jo, iwui convenience vang eina. Taluwui khayaiwo amei khai. Rāda khalei wungnaobing. Ishiwui 45 SC, ST SC wui candidate Ojā Stuart Vashum, Honorable MLA 44 AC, Alfred Kangam, dais li leida khaleiya khayāshi kapai khararnaobing, pastor, kala rāzangda khaleiya khakhawui unit wui kathānabing, 45 Block Congress Committee wui President and colleagues, rākahaiya ithum ngasotnao saikora. Atamna maleithukida maram akha khanimang hāngga. I hi Naga People's Front wui Vice President sāda zingkum 10 kapaina. Hithāda zatrāshunglaga iwui zingkum 10 hi NPF vang chigatlaga, ina aja U-turn khuilaga Congress li ungkahai hi meisaina khangateiva mahāngluiga kha, hina phāmeiya kaji hi iwuili theikakhui leihaoda i ungkahai ko. Choice chi khamathā chi kaphā kaji chi kaphālāka. Chiwui vang eina i chi ungkahaina. Khamathā chi kashi saikora chi i mamatuiluiga kha hina kaphāna kaji pa i phākhuilaga i hili ungkahaina. Kakhane maram sāda Ojā hili pamhaoda ali sot khamasāwui tui maningmana. Mashun mi tarākha samphanga iwui mirinli. Makaphā mila tarākha samphanga. Chukmaja kathei mila tarākha samphanga. Argument sā kathei mila tarākha samphanga. Kha Ojā Sword Vashumwui mashun hi unique sāmeithuida ina observe sākhuiya. Ini mirinli achon thang china samphang kharena. Khararchanna shāya. Ana zatda khalei, vāda khalei, ana matuida khalei, saikora chi achākum, achākum, 19 chi akhali, chi akhali, chi akhali kaji chi. Khararchan chi sāli chiwui recording chi rewind sālui, sālui, sālui chi. Iwui mirinli ina thāda mashun chilala, thāda mathingrik khamei mashun thāda theikhui. Chiwui vang ina ali chān kharālāka. Party jiakha secular sāmeithui kajiya party hi Congress maningla maleimako India li. Hili khipā khipākhalila namdara ali yangkhaihaora kajila maleimana Congress wui ideology li. Iwui mirinli zingkum maga shikha Congress sārai. Kha political change akha rāda Naga People's Front wui khikhala bullet platform akha kasho hila, okay, thākha hila Naga People's bing vang darkar sāi da i zingkum tharā service vāsāko. Ina Naga People's Front wui eina hili ungkahai chi Nagawui issue chili herkahai maningmako. Nagawui issue iwuili leida, nawuili leida, nawui ashili longda lei. China shapa. Chieina rāda khalei ngasotnaobing, khararnaobing, ojābing, wungnaobing, hi mathāda phaptāda, na i hi Ojā Sword li kala Congress li chānrākahaina. Chiwui vang eina, ara ithum hi ningtharlāk eina, sincere sālāk eina kakatom hi darkar sāi. Election hili, iwui theikakhuili, election hili high politics khamatuibing china khamatuiko. Awui vang eina mi changkhom khami chi ngateiluifui stage li te. Mi kaphā eina matuida khalei chi, ani hi rip rip sāda zatra. Iva khamatui hi kayākha mamatuitheimana kha, thāda ngasotnaoli, personally ngasotnao sākhuilaga thāda hāngkakhui kaji hi, chili kateokha thāda iwui sākashap, iwui sākathei kateokha leiya. Chi chikatra da iya ojāli achon thangna. Iwuili khikha maleimako, ojā, kha iva ngalang chikatmira nali. Kala iwui seihā kasā atam tharan nali phaningmichingра jo chimang hāng. Chiwui vang eina, i hi sincere sālāk eina awui vang chikatkahaina. Ara, cho, election da i khangatei politics mamatuike. Election michang kakhongwui politics mang matuike, ina atamla maleithu kada. Akhamang hānghaoke. Dear voters, leikashi voters bing, nawui mang matheialu. Congress wui mangna makhuialu, matheialu. Nawui pangmeithui kajiya, pangshap potential chi khikhala chi information. Information collect sāphalungra. Candidate mati leidalei, candidate matiwui information collect sāra. Athumwui hi well versed sāphalungra ithum jo. Kala kha khawui eina rāda khaleiya unit wui president kala kathānabing hi nana nawui voters bing hili mizā kajina. Hina machak akhana. Machak akhana kajiya, hina awui wuklung chila hina mararngasaka, kala party kaji hila machu hila hina mathāmeida theikhangasakna jo. Chiwui vang eina ithum information hi collect sālaga, information chiwui athishurda ithum mikhomra. Ithum violence mazangmara. Ithum khakapik mazangmara. Kha mashunglāk eina, ana kapikda matuida khalei chi nana mashunglāk eina hāngmilu, china. Mi akhana, party akhana kapikda sorda khamatui chi maningmana, hikathāna kaji nana mathingrik eina hāngmilu. Chi nawui party man bing vang, kala mibing vang chi shapa. Chithāda sāda, ithum ngarakchak kahaiya information hi khuiphunglaga, ojāli support kasā eina ngasoda, ojāwui information hi, hila ithum mathāsek eina theilaga, ithum rāsār kahaina, chiwui vang eina, iva shitsanga, iva shitsanga. Cho, North wui einala, achiva, sāyar chi mathālāk eina sāmilākra kaji hi, iva, i khalatta thāda promise sālaga stage li khanganing ko cho. Nashi Chingjunli leida khalei khararnaobing, ngasotnaobing, saikorali phone lila hānghaira. Aish, khi ko cho kaji hānghaira ko. Kaji hi tarākha leihaira. Mayai chithāsa cho kaji hi tarākha leidalei ko, chiwui vang eina i ningyāng unglāk haira. Kāhaira da khui. Tarākhala mahāngluike. Mataimei ara last li, Ojā Alfred li ningkashi tarākha midalei ko ojā. Nana dynamic sālāk eina MLA sāda khalei hi, ithum ina ini matheingarok sālala iva katāwui eina ngasānrālaga, nganārālaga, iva chiva recording haidalei. Chiwui vang ningshilāka. Hina, china kajila mahāngluike, chiwui vang ningshi. Ara, aja election hili, ishi Chingailila information hi collect sālaga khangachon kala khangateitei khangachonla milu kaji hi, i chi nali request sāngaidalei. Rārada khaleiya pastor bing, seihā kasāli mathāsek eina sāmilāklu, Vareshi akha sāda seihā sakli phaningungmichinglu kaji hi polaga hiyan tanghaoga, ningshilāk haira. Sāsi hiya, Meikharar, Sot, Vashum, langmeida Ojā Alfred, langmeida khukhuwui eina rāda khaleiya awungabing, ngasotnaobing, kala kathānabing. Ina Tului awunga akha sāda, Tului katongawui mahut eina nathumli welcome sādalei, kala Tului katongana nathumli salam midalei kaji hāngngai. I Ojā Sot Vashum hi iwui nao sāhaokida ina awui kashi kaphā hāngkhavai maleimana, i mahāngmara. Kha ngasotnaobing, ithumli, Israelnaobingna Egyptli narhaida raopamli kapam thāda khaleiya atam hili, ithum khalattana raopam chi ithumna makhuishokla, mina marākhuishokmimara. Aja ithum hāngser haira, Israelnaona Egyptli raopamli kapam thāda lei. Hi khuishok khavai ithum khangarān hili maungkashung, mavākashung leisālala, Ojā Sotli kha katom mida, ithum raopamwui eina shokkhavai sāsa. Ithum khalattana sākhuiki kajina, mi khangateina marāsāmimara. Chiwui vang eina kha katom milu kaji poki kajina. Ningshilāk haira, ithum Ojā Alfred i matheisāmana, marak marakli Congress sāda Ojā Brisholi, ya, Tachingda chili samphang samphang jiakha, mathāda recognize sālala leisai, arui mathālāk eina sākhuira, ningshilāk haira. Ithumwui ot ngai hi, iya shanglāk eina hāngra. Meikharar Sot eina Ojā Alfred hi pāsiya, Ojā Alfred la amang haida masāpaimada, mira ot chi sālala mayuikharar thāda lei ko. Meikharar Sot hi ani kapāsiya, ithumwui otshot hi mapung phāmeida sāpailapai da phaninga. Chieina ithum, sei, iramli Chingaili leida khaleiya iwui leikashiya voter bing, Ojā Sotli khalu mashanmida nawui kasaka aman, vote hi khamilu da pongai. Kakhaneli, iramnaobing, iwui vang maningla, Meikharar Sotwui vang maningla, Taluiwui mai yangda, Ajawui election hili phei makar phapha mialu, pāng makhang phapha mialu, tali katongali ina chi hāngngaiya. Iwui makakashung, awui makakashung chiwui vang bichar masāmialu. Talili mayangda, jida hāngser haira ina. Tali nao, aja liya, talili mayangda mai ngarei ungmilu. Iwui vang maningmana, mai kharar sotwui vang maningmana, taliwui vangna. Chiwuivang eina mai talili mai ngarei ungmilu kaji ila tali tali da pota lei. Ma, ajawui program hi masingka, ajana singka haoda i khareliya matuimana. Kha, ara hi kuphaira, awui flag hoist sāhaira. Chieina, taliwui youth bingli, katamnaobingli, founder organization bingli, ina ara nathumwui mangāli hāngsang haoga. Ara ot hi mathāmeida sākhavai, katonga youth katamnao nathumwui pāngli ina hersangmihaira ko. Mathālāk eina haophokulu, chi hānglaga tanghaoga, ningshilāk haira. Ina Prohowui ming reingasakra, O Varivarā iwui awunga, ina ishāmeiwui ming chili katang mavaila reingasakra. Thangkachi namingli ningshichingra, namingli khayāshida khorumra, ngathor ngazin ngashun ngayā katang kaho mavailākla sora. Khangang kharei tekhamatei Prohowuina, Proho mingli masochi kasā mashimānda, miyur saikorana masochi kachingra, kazingramwui keinung chili katang mavaila. Ina Prohowui ming reingasakra, O Varivarā iwui awunga, ina ishāmeiwui ming chili katang mavaila reingasakra. Thangkachi namingli ningshichingra, namingli khayāshida khorumra, ngathor ngazin ngashun ngayā katang kaho mavailākla sora. Theikhuisālu Prohowui khamashung, khangang kharei kathar saikora hi, ali shitkasangbingli huimikida, thikhami theishingkhuisālu. Theikhuisālu Prohowui khamashung, Kathar eina ringkathāna, Howui mingli, Howui mingli, sochikachinsa, O mathonda, ningshida masā, ningshida masā, la sāchingsa, la sāchingra, khamataiya Proho mingli sochikata tekmateichingranu. Amen. Rimeikapta, mikumowui mirin manglā kashok kazang katongkha, okathui tekum teikuimei da singkhamiya sākhavā Varivarali ningshiya. Lam hiwui awunga sāmida khalei Avakhai, aja matailāk eina Tangkhul ngaleiwui vang, ithum miyurwui vang, Varivarana nathumwui rampan sālu, ina kapangkhuida nathum iwui miyurna jikahai alungli i, iwui mirin, iwui manglā, iwui phasā chikatlaga nganingmikei da zangmida khalei Uncle Sol. Ina arui rāzanglaga ali katommida khalei khararnao dais li kachungkha pamda lei. Kha ringkaphā akhava ina mashitmeikap kaji, hili CRPF commandant sākasā Amei Joseph rāthei kajina Uncle Solli kaira jikahaina va. Ali katheiwui ringphā vang jina. Kachanglāk kahai mina, ina mi khangateibingli tarākha matheisālala, a thāser leira da khui. Mikumo hi commitment leiakha mangā kakhuina. I aja reflect shunhaida khalei Indian National Congress, Congress Party wui mode eina Uncle Solwui program li thāda family akha sāthuihaokida i gate crash sāra da thāda invitation li yaothui karāmana. Ini khini theingarokta lam sāngarangai. Kha ina ali ini khini samphangda thuklāk eina khararchan sāngarokai. Ali ina hāngai, Uncle, i nawui kathem, nawui sākathei, sākashap chiva i kathei lam theipapamna, neither can I question. Na as it is, na administrative services li na chuilāk eina kashung kahai mina. Politics hiva khangatei. Administration li kathem katongna politics li akachang shokhao jini jiya. Administration wui retire sākahai katonga MLA sāser leira. Pam sāmana. Awuili quality ina masātheilāk sālala, Vareshi shimkhurli phātāhaokida, āwo āyi thot eina haophokta, ishāvā long seihā sālāk kahai mina. Ithumna chili mashurtheilala, shurmamānda, zatmamānda leida khalei alung hili. Ali ngashankali yangkalaga ina chithongana ali hāngai. Uncle, I need your truth. Nawui mashun chi i darkar leiwo. Ini akashida ot sāngarumlāksei. Mikumo hi knowledge la, strength la, courage la, intelligence la, economic wealth la, empowerment politically la sākhuipaisera. Thāda semkhuipaihaowa mikumo hi. Kha mashun hi masamphangde. Aja Tangkhul ngashaida lei jiakha, nanane. Anava maningmane, inava maningmane. Nathumna kapangkā phāphā, mashun chi nana dustbin li herksangda khi sāhaora chang. Aja i shangshak eina rālaga, zingtun makpa hili khare. Tangkhul katonga ngashanlaga, zingtun hina Tangkhulwui epicenter for knowledge da khuiya. Zingtun makpa hina Tangkhulli reisang khare. Da tarākha shānkhuiya. Ina shangshak ngalei eina rālaga, Manipur tribals katongkhana Ukhrul kaho apamwui chieina shangshakta vāthum khi theira. Kha kateonamang sālala, dot akhamang sālala, mashun zang nganingmi kaji Manipur tribals katongna ringphāda khalei atam tharan hili, ili nganingmeikhar kaji, phaptam sāmeikhar kaji, kala thukmeikhar kaji, Varivarāla Varivarā sākazakzak, miyurla miyur sākazakzak, laga nganingda khalei, aja zingtunwui eina mi nganinglākda lei kho. Hili theira. Zingtunli Tangkhulna leadership zingkum hiyākha mira kahai, miran kha mamiran khalei kaji. Hili mamithura, nashina mashun mazangsāthura, chieina haophokta ithumli khorumlu, tharan hāngra. Nathumwui matik maningmana. Nashina aja mi kachā chi makapangkā kha. It is not for you to command anymore. Ithumna mayā chaoda mida khaleina. Zingtun hi thanranda Varivarāla theimei, kharing kharakla theimei, khokkhala sāmei, phapla tāmei kajiwui vang eina khare mangna. Kajiwui hope, chiwui asha. Iwui area li rāyangla, shimlak maga, shimlak thumrā, shimlak hangphangā, shimlak shākha, iramla kahakna, 450, chila atunga zingrumlaga 450, 500 houses. Khare kasā Varivarā kathei ramna, mashun chi mashun sāi jiakha Tangkhulnala, mashun chi mashun sāi jiakha, aja ithumna rairei zangmasei, zangrarsei, Manipur Assembly li zangrarra kaji hi. Zingtunna aja lead by example, not by words. Tui mamtui phāphā miluilu. Athang hānga, National Party na i. Ringphālāka, athang ishiwui Chief Advisor. Ana Naga People's Front wui 10 years I have given my services. Aja i Ojā Sowrwui mashun chili shitsangda kharāna da ana hāngda lei. Ana Naga People's Front li Nagawui vang zangningra da kharāna da hānga. I Indian National Congress na. Iwui High Command kachungkha lei, Low Command la lei, Middle Command la lei. Kha command wui chi nganālaga zatlei ni chi aja Manipur Assembly li Nagawui ceasefire Manipur li khuiungmilu kaji chi ina kahāngna wo, NPF na mahāngna wo. Iwui High Command na ili makhamlaga, makhamlākmada. Ichili khami chi. Kakham theili kakham pa china hāngmilu, i Congress toka. Ainna mayākahai alung katong kaji zangsālu kaji Indian National Congress wui preamble li, constitution li zangda khaleili, "As a citizen of this nation, I will abide by the constitution of this country," da zangda lei. Thākha, miyur akhana chungmeihaokida athum sentiment yanglaga okthuirala i. I aja nang tarik 27 January li Delhi kāi. 28 li Rahul Gandhi li samphanga. Nathum aja nang shāda leira, Rahul Gandhi na Parliament li Home Minister Amit Shah wui tungli ithumli pheirok prashok masākhaowa da. Chakshilāk eina kahāng chi. Chi ini khani nganāngarok, ini khani tarākha chili khararchan sāngaroka. Ali kasamphang chi maram khangatei khikha vang maningmana, kali kahāngna. Sir na ili hānglu. Aja ina May 26, 2017 li haophoklaga agenda sāda khuirālaga Assembly wui Hill Areas Committee proceedings li zangda lei. Mina mapai maningmana. Matuishokki chi tui katongki mashun maningla tui akhala ekhen mazangkho ina hāngda lei. One word beyond the truth zangsākha iwui khush sāka. Vāthaola chiva chiva pheomilu, ina maphaningkhaung vang. But it is only the truth that I can speak. Mashun chi maningla khangatei mamatuimimara. Assembly li May 26, 2017 li agenda sāda khuirālaga, kaphung ngalei hi masāpaimara. Constitution, power and function of autonomous district councils within Manipur state hili kathar sāmi phungra kaji, kapihaida khalei chili 44 Ukhrul wui MLA Alfred Kanngam Arthur chiko. INC wui MLA pa chi. Tharzari kan kapihai. Proceedings li zanghaida lei. Audio recording leida lei. Recording leiserda lei. Witness katonga zangserda lei. Chiwui atam china haophokrālaga October 13, 2020 li ili kala shāda eina subcommittee chairman chi chili rākapangnaohao. Mangā chili 3.5 years mi khangateina sārālaga. Mi khangatei china comma akhala masākha khiyon chi iwuila. Agenda va ina khuirā. Chairman va i sāra da po, mibing china. Po kajina sālu da mi. Varivarā kaho ngatei kho, ramnaobing. Our God is a God who is the most powerful of powerful. Chuimeikap kaji vang ithum khokharumna. I chukmaja, agenda va ili khuirāngasak, ili wuklungli kasat seihā sāmamān sāmānlaga, sālu jihaoda khuirālaga, subcommittee drafting committee chairman na, mi khangateili mihaora, khikhala. Yangmān, yangmānlaga, last li khi rāshokla jiakha, 9 months zanga, ina chi zang semkakup chi. Mi khangateibing chinla 9 months li ina kasem thāda semhaisāni chiva. November 2018 li kuphairare. Achā eina act onhairare, athang Uncle Daniel na hāngda khalei chi, ningchānglāk eina hāngda khalei chi. Act onlaga kaphung ngalei katong khalei ngatei hāngngaina haophok hairare. Zatmahai chi hi. Kha, kathāhao. Khayon mili kapangkā kahaiwui kala shat kaji chi, Varivarana chi yangkhuilu kajina. Do not choose the wrong people. Khayon mi makapangkāpai papaimana, mashun. Your truth can only be attained by free will. Nawui ning katong wuklung eina nana seihā sākazak-zakka, iwui Varivara, iwui Proho, iwui Avā, who do you suggest and who do you inspire? Na ili khipāli inspire sāmili khala ali sangkei da, aja ili inspire sālaga, azak matheilāklala. Manipur katongana Alfred hi phai da thāda azak matheilākda lei thāda iva, azak matheiphutla iwui vang, he is my idol. Uncle Sword hi ali shitsang chaoda, mashunna mina kajiwui vang eina ali katom chaora da rātommida lei hi. Aja ina, amei Prisholila mashitlāka, amei Khishimlila mashitlāka, amei Ningamlila theingarok sāra. Tangkhul ngalei vang chigatmika kaji mi mangna katong kaji. Khamathā miserna. I will sacrifice for my people da nganingkākhai miserna. Kha Uncle Sword long katai katang mina. Nganingkakā chiwui alung chili mashun chi manganingrarthura kha mikumo chi aremana. Election atam tharanliva jat jat hānga. Katonga hānga. Thāda sor phāphālagala hānga. Vāzang thungon, assembly vāzang thungon. March tarik 18, 2017 eina haophoklaga, the last assembly sitting hi August tarik 23, 2021 na. Chithungon eina tangda chi. Iwui Varivarana theiya. Iwui otsakna theiya. I have never left my people. Iwui mikumowui, ili kapangkā kahai mibing china iwui election 3rd December 2016 li nganingrumlaga mi 500 600 shinina, "For the truth I cast my vote," da vote sangda. Iwui vote mashunwui vang da tuingashit sālaga vote sangmi iwui vang. Mashun chiwui vang kaokida mangachila mashun chi zangninga. Aya, yesterday, jina, aya jikai, aya. BJP wui kathang khani iwuili rai, khararnao. Around 60, 55, 60 anungna, khare tuituina khanini ji. Maningphālākla malung vātlāk eina rai. Kathāhaokhala jina. Birenli vāsamphangki ji, CM Birenli vāsamphanglaga, khararchan vāsāki jina, kathālikhala ishi opposition ji, as kasakta leiwo ji. Ai ta khikha mathāmana. Aniwui tui kho iwui maningmana. Ai ta khi mathāmana, ishi makasālala. Kha Alfred li makhangasaklu ji. I hi khali thāla. Ina mi shaothathaida leila. Ina mili miwui lan mangponhaida leila. Ina mi ngaleiwui preiva ngarāli phophā phāphāhaida leila. Miwui naongalāvali ina sāphāphā mihaida leila. Iwui miyurwui mashun zangkhanganing chiwui vang mi crore crore thing thingna mashatki, shaothathaoki, ngaphithathaoki chilila, chiwui vang shirikla ngacheemiki jila maningmana. Athumna thing tharā shang thāla manganāmara. Iwui miyurwui mashun chiwui vang zangkhanganing chiwui vang eina athumna ili makapangkālu da athumna kapangmipaila kajina. Aja chi zangningshapki kaji mi chi Uncle Sword na. China. Ina chiwui vang eina chi hi. Talui rāmida khalei hi. Election propaganda, election wui speech, election wui chilo, khararchan kasā kachungkha ngavai mikumo hi. Nganālu, serious sāda khuilu. Shimānkungli semkakhui Varivara akhamang manei. Mirin akha, one life mako in this world. Okathuili one life. One life ili na nawui ringkahai mirin chi, can you justify your life? Ithum Vareshiwui shitkasang thikahai atam tharanli, katang makhavai mirinli vāzangra kaji chi, nana akhashi kharing atam tharanli, zingkum phangāli nawui mashun akhashimang miki kaji atam tharanli nana, i mashun eina milaga, Ojā Sword kālaga, ishi 45 chingaila, kala Tangkhul katongkhana, Vareshi apam katongkhana, Tangkhul zingtun ina thanmida thānda lei aja akharana, thanmida thānkazak tak, thānkazak tak ka compromise masāla. India na tak kaphulala, i mahertamla da compromise masāla zatda khalei khararnao. Athumbing chiwui zatda khalei shongza katonga chili justice mira jiakha, A kapangkā phungra. Khangatei maningramra. Maningramra. I nganailāk mishit sāra. Kha nganingki kaji mi chi ana. Saklāk ko, hangkashi mazangkahai atam tharanli, matuishokki kajila, chungkhamei makathi rao de. Iwui mangāli pamda khalei matuingaira si chi haophoklaga pamda, matuiphok kahaiwui nervous sāthao. Assembly pam mahum leilaga, February li budget session sāsāhao 2021 li. Kam mana sai. Angachaili khani kathum thang luingainila zangda chuti sā kajina, party akha chi ashiwui convention khuikahai Ukhrulli. Chuti alungli. Kachangkhat mamayāmana ainliva. Meeting sālaga Nagaland eina lashiu kathang katong ungao. Party aming chi mahāngla Nagaland eina jikan zang phaptāmara. Chieina ara unglaga sakchangda ithum kaphungnao MLA akhana. Ithum kaphungnao jiakha Tangkhulnao akhana. Thāda Ukhrul MLA pa china Congress pana matuida khalei china thāda assembly li vao phāphā kaji mana, thāda a kachang khikla kazang maningmana da hānga. MLA kapangkakā sai, boxing sākhavai chang maningmana sai. Ina thei iwui kathei khuili yonna ke matheithura. Yang eina thāda kahānglaga political convention li hāng. Khani thang leilaga assembly chi reconvene sālui china ina assembly li hāng. Imphal. Aya chonthang tarākha matuimi lei ji. Ashi president la zangzangda ishi party li ningchānglāk haida, hithāda matuikhamina da. Chieina ina hāng. Ringphālāka. Hithāda iwui matang hithāda matuikhami vang mai. Party chiwui constitution, party chiwui manifesto yangakha i ningchānglāka. Kha party chili zangda khalei mibing chi a kachang akhala mazanglākthumana, kaji mana ina kahāng pa. Hānga ina assembly li. Achonthang Amit Shah vāsamphang atam tharanli. Yang eina, ngazek vākida sālaga tui manganāmithukida last li ina zangkham tuina. Chili ini 15 minute, 15, 15, 20 minutes chi ini panglāk eina ini argument na sāngaphok. Ina ali, sir, 2017 eina haophokta, arui rāshungda Manipur Assembly proceedings chi nawui Chief Minister eina nawui Speaker li pokhuilu, ngahānlu. Arui kathar khuishok ot maningmana. 2017 wui first session eina haophokta, arui rāshungda hi Manipur Assembly li, Manipur wui Chief Minister na kho, da ina Home Minister li kahāng, nathumli kahāng, Manipur wui Chief Minister na ne. Ina sāmira, ina sāmira, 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 Article 371C sāmira, District Council li pangshap mira, mira da ngashitra, ngashitra laga, masālāklaga rālaga, ithumna vāsāshok atam tharanliva, khiwui vang eina sā jili. Amit Shah li kahāng, sir, chiwui vang eina Assembly li kachungkha chi hāngkahaina. Ana, बहुत बार मुख्यमंत्री ने floor में assurance, आश्वासन दिया हुआ है. Assurance kachungkha chi mikahaina, sāmira, sāmi makasāna china. Aja, awui ngalem changli pamda khalei. Luingainiwui thang zimiksho mangā, 14 February li Ukhrulli meeting pamli, Assembly li khong phāphā kajina, the same kahāng mi pa chi, Amit Shah mangāli athing hānmao. Mai sir, Assembly li kachungkha chi hānghaira, da hāngsangda khalei nanala. Shok kajina, na Assembly li kali hāngsangda. Da nana kahāng chi ithum katong khuivang dala chi shokra sā. Assembly li khamatuiwui kakhalat. India hi electoral form of democracy na, electoral democracy one. Number two li legislative supremacy hoi India hi. Legislative supremacy kajiya legislature, executive kala judiciary kathum hi mana India wui arm kathum hi. Pillar kathum hili legislative supremacy na zathaokida legislature na Supreme Court, khiwuivang khala jiakha ain kasema chi legislature na kajiwui vang eina. Kupkasang hili ina hi hāngngai. India wui President 4th October 2021 vāsamphang atam tharanli, athang hānghaola. High command, low command da ngavai kaji sālala, Mayanglila matui kazat, Meitei Tampaklila matui kazat, katonga ili chosangra jiva jiva. High command khangavā pali chang. Laga command mangavāmanei, ithum athāda katonga sāpai kajibing pava tui akhala mamatuimara. Chieina President li vākazang chila imangna haophok tu katang kupkahai chili ana, cho, laga ningshire. I understand what you want, and I understand what I can do for you. Kaja ana sāran khi chieina ili ngahānkhuiserra ana. Ina ra sir rule hi bai hi, sir rule hi bai da, lairik chi harmamanlaga, amashana pāmamanlaga, pātāman, pātāmanlaga na, phap taira i, theira da. Tokhaiwui thili ana hānga. Young man da pāng chi ziralaga. Aja India hi, India wui system theilaga, phaptālaga, with laws, the legislature and the parliamentarians can change the course of nations kaji hi. Nana aja phaptālaga, the people will grow with legislation da nana theilaga kharā. Ringphā kachangkhat lei. Individuals cannot make nations grow jire. Aja ithumna ringda lei, i mantri sākha, i ruling kakhuikha, kakapik sānei. Mantri sālapai. Zingkum phangā mantri kasā pung chi kupkhai lei thākha zat masāluimarala, thaorala. Athang Uncle Daniel na kahāng chi chine. May 26, 2017, Assembly na witness nei, proceedings china witness nei, Alfred Kanngam Arthur, 44 MLA, Congress wui MLA nei. China zanghaophoklaga, August tarik 14, 2021. August tarik 16 na table sā, aja ishiwui kaphungwui Autonomous District Council Bill khuikharai. Rahul Gandhi li 28 li kasāmanglaga ali kahāng, "Sir, bill hi mira ka mamimara khala? You just tell me that." Chi mane. Nothing more, nothing less. Nana 2009 li, ali kahāngko hi akha Bhakta Charan Das ishi kathumne. Chiwuivang mang kakāni. Will you give me my bill or not? Na 2009 li Lok Sabha election sāhaora jiakha atam tharanli ana more or less de facto Prime Minister sākasāne. Chuimeikap chi pangshap ana sāsa, Manmohan Singh na Prime Minister na kha political pangshap ana singsāne. Chiwui atamli discussion yangan sā atam tharanli ila zangsai. War room li khangazekli. Ishiwui Congress wui AICC Delhi li. Andhra Pradesh li leida khaleibing panava, aja Telangana state mihaora kaji hi masangpaimara. Chi sangakha ishi MP makālākmara jao. Telangana li pamda khaleibing pana samphungra, masangakha, kathāda ithum vote khomra khala jao. Chieina last li solution chi khira. Ana khi hāng. My word is more important than what is on paper, chi ana. I give you my word, ana kahāngni. Pamthong chi. Telangana hi mira. Kapangkam. Chieina Andhra Pradesh li, lairikli makapi kajiva. Problem maleimana jihaokida 2009 wui Lok Sabha election chili thumrada mati kai Andhra Pradesh wui Congress MP. Hangmatida khanili thumrada mati kai. 2014 wui Lok Sabha election rāshungna nai mangā chili ana Digvijay Singh, Jairam Ramesh, Ghulam Nabi Azad. Ashi kathum katong kaji senior sāna union ministers bingli team semlaga athumli chihoi. Ara Telangana mihaoki jihaokida. Chi kachiho atam tharanli athum katonga report hanunglaga report chili kathāda kapimrao. Ishina hi mi sālala. Telangana lila Chandrasekhar Rao na. Chandrasekhar Rao na advantage khuihaora. Ishi Congress khikhala masamphangmara. At the same time, Andhra Pradesh lina Kiran Kumar na Chief Minister sāsāda ana thānlaga katonga yanghaora thākha ishi arui thumrada mati kada khalei hi akhalam kalimra ko da report katonga submit sāi. Ana chili khi hāng. I have given my word, and my word is more important than whether we form government or not. Jihaokida Telangana state mihaoda 2014 li. Chi Rahul Gandhi wui word wui vang. Ina ali chithong chi chi kahāng, sir, nana chi atamli chi hānga. Ithum nawui tuili shitsangda mihai. Aja nawui tui nganākida kharam, you give me your word. Lairikli ishi manifesto li masanglapai, akha masanglapai, same as what happened. Hakmeikhar kaji mi Telangana state mi chi atamli. Aja ina poda khalei iwui ADC hi mana. Ainna mayākhai. Hina sāmira ka, will you give me justice? Jiakha Congress party na chungmeida kakhavai vangda, tampakli ashama sāchipai chine, Congress makakha ashama sarkar masemra. Either you are going to do the right thing that is justifiable action. Ainna khamayā pa chi, ithumli kakatong, or majority view pa chi zatlaga, ithumli ain hi masemmiki kaji chieina, ana khi ngahānka. In charge Bhakta Charan Das li ana kahāng. Bhakta, na Manipur hanunglu, when are you going back? Chieina akha maungra, 29th ne chi, evening li 29 li hanunga. 29 li hanungra chieina na, naunglaga state leaders li ungpam khuilaga meeting ungpam. Go and sit with them. Ibobi li ngasopamlu, Loken ngasopamlu, ngasopam serlaga, kathānli mali ngasopam phunglaga, unghānglu. Rahul has two conditions. One, ina 2009 li Telangana mihaora jiakha athishurda chi ngaraichāda. Athumli unghāng, hai, nashi tampakli vote khompai khavai vang sāki jiakha, lairikli makapimika. Kha miphungra, first budget session li introduce sāra, kala hi ot hi sāshokra kaji, Khamayā chi ungkhuilu one. Or maningakha, athumna chi mamayāthura, ishi manifesto li sanghaora, laga tampakli makālāk sālala kakai maleimana, we have to do what is justice, chida. Rahul Gandhi na. I 29th li Bhakta Charan Das ningni hanunga. Chithong ngazin pung 5li meeting chi ngahot chieina T N Haokip na. I Saturday and Sunday hiva Churachandpur li meeting tie up leira jihaokida. Saturday, Sunday chi Monday li seivalga Monday pung 1 li sopamlaga. Ibobi zanga, Loken zanga, Gaikhangam zanga, T N Haokip zanga, Bhakta Charan Das zanga. Imang mana. Atangkang first timer. Congress Party li nganuimeikap chi, Hill Areas Committee li nganuimeikap chi ina, achi hi. First timer imang zanga laga chili ngahān, kathāmei sikle china. Iwui condition chi chi mana. Either ina ningchāng chi mika mihaira, mamithura I quit from Congress today. Arui ngasāmhaora. Laga I will make sure Congress hi kaphungli akhala makāngasakluimara. Hithāda machipatluipaimana. Miyurli chipatlaga maringpaimana. Kala community akhawui sentiment ngaknaolaga iwui miyurli fuhokhui mirinli ringlok chiya, i chiya, mamayāluimara da hāng china. Ibobila Lokenna zangserlaga mayāchaohaira, achiwui ADC bill hi ishiwui first budget session li introduce sāmilākra kala ADC bill hi ithum ungshokpai vang kaji katonga zangda sāmira jihaokida Rahul Gandhi li Bhakta Charan Das na phone sālaga sir mayāserhaira. Hivak mayāhaira, thākha give my assurance jilaga. Kha chi kupkahaiwui thilila Rahul Gandhi ili assurance mamimana. Ana chithongan Delhi li 28 li pamthongan ana. Nathum ungngazek kupkahaiwui thili over the phone i Alfred li assurance mira da. Mamiung. I nomination file masālāk. Pam, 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 pamlaga Friday ngazin pung 6:30 Sinakeithei eina Tashar pashili mi magada phangā shik masopam sāi phone nung rāra sāwui eina. Khangkak china. Alfred na nomination file masārang chang chi, mai masārang sir. Sāhaolu. Sir, nawui assurance chi china. I give you my word. It is already done. Your ADC bill is a done thing. Sāmira, kaji tuingashit chi. Iwui party wui akui changna chi. Arui hili pamda khalei kasot ini kini. Ina langsolāk kahaina chi iwui Tangkhul ngaleili hāngshapna. Iwui party na mahakmeimana, iwui miyurna hakmei. My people are more important than my party. Chiwui vang eina party chili challenge vāsākshapna. Akui chang chili vāzangakha, awui mandate li i singa i thei, ina vākahāng chi alam mayāchaowa. Khiwui vang khala jiakha, chili zangda khalei katonga kaji ishi, zingtunwui lapai, zingshowui lapai, atowui lapai, azewui lapai, katonga khuplaga zangsāhaokida, mangachilākla vākahāng atam tharan aja ishi tampakwui kathāna Ibobila Lokenna katonga zangakha, mayāhaira kho da hānglaga, chiwui thili i Saturday ngazin, chila Friday ngazinli Rahul Gandhi na phone sāunglaga mayāhaira jiakha chili pung 7li iwui district president, so, Stanhope, hili zatla, Stanhope cho, iwui PRO la sāthuihaokida, tākhuimihaolu, iwui mathāda form AB. Tākhuilaga, chi ngazin chili mang, iwui nomination papers, affidavit kasem katonga kaji, starting at 8 o'clock ngayā, Friday ngayā chili semphoklaga, ngayā pung 2li vākuplaga, Saturday li last day thonje kālaga, Congress eina nomination file kasai. Achava, Rahul Gandhi na phone masā masāni je, independent eina sātleira i aja hi. Ringphai, Varivara leihaokida, kalāngkal sot ini nili ngarumda party akhali, ot sāngarumranu kaji, leida leida iwui shitkasang vang. Aja ina, masāmararlākla leida khalei, kachungkha mungshung mashungla leida khalei hi, zingtunna, kok kasāda, ungshung vāshungda, atang ili Chingjaroiwui example mathālāk eina awonao kahaona hāngmeilākhaira kho. North hi mangmei chi shingmeikhar lei kho. Zingtunna kashing thangkhamei kasā, nashin nashing mapamlaga, mina katonga khuisārao kaji masāluisei. Ithum chihānlāk kahaina ina achakum, Zingtunwui, Zingtun Longphang sports li na tanwuili zanghānga, i zingsho eina kharāna, kha for me, Zingtun hina ithumwui vang kahor kachungkha tamchithei kahai apamna. Apong kachivali, laga nashina kahor vākpa, khamathā vākpa chili mathānvā kachangla, tangkhamang vākpa mang thānthuihaoni chi Tangkhul katonga tangmanghaora de. Mathāpaimana. Miyur akhali Varivarana thānranu da reisang khareli da rāngasak kahaina. Aja hili pastor khani pamda khalei, khanini hi. Nashi, Zingtunwui thuithuina. Akhana Uncle Mingyao. Akhana Uncle Khalangpam, Reverend Thuithui. Tangkhul katongana Vareshi kathāna thāntheilāk kahai khanini da khuithui lei. Vareshi thānchungkhamei ishi Zingtunwui eina sir. Chiwui matik chiwui athishurda, Varivarana somi kahai chiwui athishurda, aja kashunglāk eina sāpai kachiluva, iram kathāva mangmahaokida 100% li vote sangserda ili. Mangkhamaramnala 100% sanglaga thangkhameiva 120 la sanglo. Thangkhamei ramna. Reikasang ramna. Yurwui vang, mirin manglā hamlaga chikatlaga zatda khaleila kathān kachungkha ram hiwui eina zangda lei. Matik kaja ramna. Matik kaja ram china, matik kaja shongzali thanlu. Mashun kaji chi, ajawui leida khalei hili, naramwui eina shokmida khalei candidate, Uncle Sword maningla, sāmi shokshapki kaji, aja hiyākha crucial sāmeikap kahai atam, stage hi, kongli nanai, kongli nanai, tekta nanai, tekta nanai. Ishiwui yurchan ngazeklaga zatda khalei chieina tangdala, thāda masākhuithei thāda, masākhuithei thāda, khiwuivang jiakha, zanglaga kapangkalaga shokda khalei athumwui vang chikatmira da vāhānglaga vāngaship phāphālaga, chowki mang zangkhui, chowki mang zangkhuida zatda khalei mibing chiliva, makapangkaluilu. Avākhararna thanlaga zatda khalei chi otshot chiwui vangla kathi kharing zangmiranu jiakha, a kāra. Khangateina mazangsārarmara. Ithumwui hili ADC bill wui vang kathi kharing sāsa jisālala, a kāra. Rairei hi political raireina, physical rai atam maningmana ara hi. This is not the time for physical war. No more physical wars. Political. All legal. Mashun ngani, chapki jimi. Chikanao krong, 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 krong da horta yongchivao, yongchivao da masāthāki jimi chi. A maningla maleimana. Maleimana. Aja kupkasang hili, khararnao hiyākha across Tangkhul community rāzangda khalei atam tharan hili, winning margin hi Uncle Sword wuili Varivarana mayākhami, awo eina ayina pastor sālaga kachungkhali Vareshi convert sāmikahai, chiwui sokhami naothotwui dharāwui, chiwui sokhami samphang mangā chieina, aja hili rāzangda khalei katongkhana, chiwui mashun chili shitsangda vote milaga, vāki kaji apam katongkhali nathumna mati phangā machilu, hili rāzangkahai mi katongkhana minimum mi 15 khuilu, 15. Nashiwui vote aja ali teomeikapta 30,000 chi katā zangsaklu. Zingtunwui 19,000 chiva mashoila samphangra ishi zangai. Chingchiroiwui hili leilei, Chingchiroiwui another assurance mira 3,000 chikha. Thākha Jessami, Kharasom, Uncle Sword li leikasha pamsālei. Paui, Paurei, Phungcham, katongana sangkahai atam tharanliva 25,000 na pailāk eina samphangra. Margin haklāk eina chihokalaga, khiwuivang khala jila, it is time that I stood up for my truth and got my right with the right person. Ana right person chi. Uncle Sword li aja vote misei katongkhana, chiwui eina, iva awuili Tangkhulwui mashun hi leilākda lei da shitsang kho. Shitkasang chiwui vang nathumna nathum seihā sākazak zak, sākazak zak laga, ithumli semkakhuiya, ithumli sākhuikhamiya, ithumwui kasā Akhava Varivarali pokazak zaklaga iwui vote hi aja Congress wui candidate sāmida khalei, Ojā Sword li sangmida khalei hi iwui mirin, iwui naongarāwui, iwui thotthotwui, iwui yurwui katongawui vang sangkhami kho, he Varivara. Ana ngākchingranu iwui vote hi. Kala iwui mashun chi ana mahermilākranu kaji seihā kasā nishida ali kāngasaklāklu. Thank you. Nathum saikorali yangdalaga, kala khanuk shongla kapai unglaga, iwui wuklung eina ithum katongana khokharuma Varivara chili masot machikatasa kachi marar kachangkhat manei, ningshi kachangkhatta kasā Akhava Varivara chili. Khayāshi khangayiya Talui Ramreiwui awunga, Talui Ramrei hili Varivarana leishilāk eina zingkum 100 makalāngdawui mamangli, ithumwui awo ayibing tangkhamangli okthuida leikasā atamwui eina rāhok shokkhuilaga awui miyur ngasā ngasakrada rāningkākhami eina ngashurda phongphatmi kahaiya Talui Baptist Church wui yaokahoma kala chili lāngda ithum katongana leishi matailāk kahaiya iwui leikashiya Honorable MLA Tao Alfred. Chili lāngda, hili rāpammida khaleiya kala ram ramwui eina nathumna hiyākha kachota atam hili, achuwui mataimeikap kaja flag hoisting kala campaign wui kick off kaja, ara campaign hi haophokse, laga ara vote chi tarik 5 March li vāsangmiura kho kachi, ara hāngkhamalan, vaokhamalanwui program kasā hili nathumna mathān thupthup rāzangkhami saikora hi theida kachangkhat nathumli ningkashi khami eina ngashunda i Varivarali ningshi kachangkhatta. Hāngserhaira. Tharmeithuida Tao Alfred hi ungra da, unglapai kachi eina iliva hāngkhami kho. No? Kha ung kachangkhatrala kachi atam chitharan i doubt leikasāna. Arui ngathor masāngranga, ithumwui program chi mahaophokranglakha, ai ungzangra da ara hāngmi papamna. I ringphā kachangkhatta, ringkaphāli langmeikharda i kachangkhat masotmingaiya. Tao Alfred na sākahai, vākahai, kaja awui tenure ara 11 ungshung kahaiya MLA ship atamli ana sākahai vākahai ithum katongana theingarokser kahaina. Ong, ishi kaphungwui eina athum kayākha 19 maku rākā papamna. Kha katongana, ashiwui minganingla leipapama kaji hi Tao Alfred wui eina ithumli samphang khangasakna. Chiwui vang Varivarali ningkashi khami eina ngashunda iwui ningkashila phongshokda khaleina. Ina maringkaphāva hina, ringphālāklaga maringkaphāva hina, kaja ana ina vāshaoki kaji, kali kathāda Varivarana khamong shomida, nathumwui katom khamiwui pangshap chi eina khamong chi shomida, hangkushim chili vāpamlaga vāsāki kaji, ana hāngkahai kaji chi benchmark yong, chiwui ara expectation chi chak kachuida khangkā kahai chi theilaga, i kachangkhat i khalatta phaninglaga malung ringa, kha i seihā sāra. Sāphalungki kaji sāra, kala ngatangkhui phalungki kaji ngatangkhui kharan kaji chiya ithum mangatangkakhui, masākakhui kaji chiya masāpai phalungmara kaji hi ina nathumwui mangāli ngashitmi khangaina. Kha chi ungshung ngasakki kaji, iwui pangshap, iwui kathem, iwui kashāng eina maningmana. Kha i mashun theithangmeilaga, i mikumo akha sāda mikumo akhana leikharana awui khayā, self respect kaji chi theilaga, Varivarana ili nganingkharan chili nganingshap khavai, Varivarana ili matuikharan chi matuishap khavai, sākharan chi sāshap khavai pangshap mira kaji hi iwui seihā kasā ngasāra, kala nathum kachivawui seihā kasā chi ngasāmilu kaji hi hāngkhangaina. Kakhaneli, ara ina hi hāngngai. Aja hi 11, 11 kakashunga Assembly wui election na. Chiwui kakhalatva 11 rāshungda zingkum eina chākakhava half a century, zingkum 50 ithum zatrāshung kahaina. Machuklaga, phaninglaga, maphaningngasā kachi masākapai, mamachukngasā kachi masākapai. Ishiva zingkum 50wui yarui rin, yarui pān zatrā kahai hi brake makazanga, garili tongkharāwui mong eina zatrā haowaide. Chieina ishi khorchopli vāda kazang, amai tarenli vāsao katā, kala ithum gari khangateili vāngataklaga, kula kashi samphang kapai kaji chila mamachuklākla. Thāda, ara gari hi zatpaiya jihaoda, chieina zaturanu, Ukhrul vāshungra, Imphal tāshungra kaji eina ithum zathaowaida. Kha, aja, khare, khakhane, khakathuma, khamate, khapangā, tharāda akha rāshungda zingkum 50 kaji hi thot kathum mati kānthui kahai kaji atamli, atam chiwui athishurda ithumna machuk kharan, thei kharan, kala ngahān kharan chi ngahānlaga machuklaga ithum yaruirin yaruipān, kashung khameiya, chui khameiya ithum ngatānkida khalei hi ngatānkhui mamānlaga zatda leiya kaji chi leihai sāsi kaja, ithum aja nathum hili shooting eina leida khalei hi ina phaninglaga, nathum khikhikha, ru kachangwui, kathaiwui, khikha masamkaphangwui vang eina, nana honjing chi ngarai kasā, ru kachangwui, chir kapai masamkaphang chiwui vang eina kharālāk kada khuiya, ngavui theisa, yon theisa, thākha ithum mashungkhui theira. Chieina ajawui tharāda khakhane kakashunga, ara assembly wui election hili, i zang Indian National Congress Party wui candidate sāda i zanguka kaji hi nathumwui pangshap maningla, ina chili vākapai maleimana. Kala nathumna seihā sālaga, nathumna shitkasang kachihān leikashi leida katom khami chiwui pangshap eina i vākakha, nathumna theiphalungki kaji pava mapu chiya nathum kho, yarui ringwui, yarui khana khamunga kaji democratic wui form of governance kaji hiliva yaruina khamung kajiwui kakhalat pava katongana hangkashin chili mavāzangpai thukada, nathumna shitkasanga, nathumna kachihāna mipā chili nathum kapangkālaga vāzang khangasakna, nathumwui vang vāki kajina, nathumwui vang zatki kajina, nathumwui vang nganingkāki kajina. Chieina hi nathumna theimilaga, ithumna mapuna kaji chi nathumwui ningchukli mathāhailākla leingasaklaga, ara nana chipam kahaiya nawui MLA, nawui MP lapai, athumli nana ngahān kharan chi ngahānphungra, nana nganingkā kharan atam chitharan, mamung ngashao kajiwui question pava maningla, kasemkā khavaiwui vang eina, ithum mangā ngatangkhui khavaiwui vang eina, nathumna chithei kharan, ngahān kharan, kalala even khet kharan chila nathum sāphungra kaji hi, kala mapuna kaji hi, ithum lākkho kaji hi, horhailākla, mamalaihailākla, hiya kashir miphungra kaji hi nathumli hāngkhangaina. Ara, kayākha hāngmingarok serhaira. Yong, iwui ningli, ara, himangna, ina pangshap samphangki kaji khanimang leida khalei kho, ina sāki vākida khalei hili, i khipākhala kaji hi, i theikazaklaga mazatakha i kongluira, i shimānra, i mangatangkhuirarmara. Kha i hi khipālākkhala kaji hi theilaga i zatakha sākha, nganingkakha, ina kahāng chi khi kahāngkhala hila theira, ina sāda khalei chi khi kasākhala kajila theira, kala khiwui vang kasākhala kaji chila i theira. Kala ina mamalaiphalungki kaji pava, yaruina shitkasang kachihān khaleiwui vang eina i, hithāda yarui mandate chi khuilaga, yaruina khamiya platform chili i khanganingna kaji chi, yaruina iwui mapuna kaji chi, i theishon theithailaga i ot sāra. Kha hi shokngasak kaji haiakha, iwui mataimeikap kaja pakru khani lei. Chiya khi, khareli i Vareshina. I Vareshina kaji hi kahāng hi, i nathumli phāmeiya, nathumli tharmeiya, nathumli mashungmeiya, hāngkhuiki kaji maningthathāmana. Oh? Varivarāmangna na khipākhala, i khipākhala da katheina. Iwui khangasan, iwui makakashung, khavā kayākha khalei chiwui vang eina, Varivarāna ili na iwui miyur, iwui athi kashura sālu kaji hi, iwui kaphāwui vang, iwui khamashung, iwui katharwui vang maningthathāmana. Kha i ngazanhaowa, i mathukthumana, i mararmana, i khalattamangna. Chieina ina thang kachidawui pheikar kachi khaksui kachiwui shongzali i hamsanglaga, Varivarā nawui pangshap eina i zatki kajina kaji hi, iwui thang kachidawui seihā kasā, pangshap pokakhui chiwui mangā eina, ina sāki kaji, vāki kaji ot mangā chi ngatangkhuiki kajina. Kharena chi, kakhaneli, iwui ashee, iwui asā, iwui zakyui, katonga hi romsangmihailaga ili, na, iliva ishāyina aming khamipava Ngachān kajina. Yong, iram tui einava. Kha ishāvāna aram khamiya ming phopava Sword Vashum kaji eina zatthuihaoda. Ara, i hi khipā kaji atam chitharan, ithum katongana, ithum hi Naga sāra. Yong? Iwui identity va chili khaleina. Yong? Hi ina kapangkakhuila maningmana. Ina lokhui kapai, ina semkhui kapaila maningmana. Kha Varivarāna iliya, na chira kho. Ithum kachiva, hili kachipaiya ithum saikora hi, nathum machira kho kaji hi, ithum makhayakluipaimana, mavaishiluipaimana. Kha ngatartei eina Varivarāwui hakkhamahā ngarānmi chiwui alungli, nava Naga ngasāki kaji hi, ara Naga kaji marasāsāda, ithumwui awo ayiwui thotli ithumna khararchan kasāli, awo ayi ngarābing chi mangmu sālala, athum mashun theithangmeiya. Awo ayi ngarābing chi lairik mathem sālala, athum khamashung khangarong chi theithangmeiya. Ngawui kahai chi ngawui kahaina da athum manganingshappai. Yon kahai chi yon kahaina da nganingshappai. Khamashung chi khamashungna jihaoda athum chi katomshappai. Ara ithum khalatta ngahānsa, ithum chi sāda leila. Hina khamataiya pa, ithumna mamalaila. Ithumna atam kharei kachivali, ithum khalatta ngahānser phalungki kaji chi, himang makho. Chieina, ithum kachiva, teolala, haklala, panglala, ngazanlala, themlala, mangmulala, ithum katongali Varivarāna, na Naga akha mi, thu akha sāda, ruishumnao akha sāda, mayara akha sāda, ngalāva akha sāda, nali romsangmi kahaiya, nawui pangshap, nawui talent chi, nana khuikharan, nana khangkhuikharan, nana singkakharan, singka ngarokserlaga, ithum katonga zangrumserlaga, ithum yaruiwui khayā kala mashun kaji chi, ithum ngatangkhui khavai sāra. Iwui part li, kala iwui shimkhurwui part li, makakashung khavāt, mavākashung mavākapai kaji hi ina theiya. Tarākha leikahaina, leifura, kha nathumwui mangāli hi iwui wuklungwui tui sāda pokhangaina kaja, iwui kala iwui shimkhurwui khavāt, makakashung, mavākapai, nathumli mathāda mayangmikharar kajila kayākha leisāra. Yong, chieina nathumna chingarāda, ithumwui makakashung, iwui khavāt khangazan yangrormihailaga, ithumna ngatānkhui khavai, ithumna aja zatphok kahaiya shongza hi, ithum zatrumlaga, pailāk eina ithum tarik 5 thang chi, nathum katongawui leishi khamiwui, katom khami, kachihān leilaga katom khami vote chi iwui vang sangmilāklu kaji hi maishālāk eina pokhangaina. Ningshilāk haira, nathum saikorali Varivarāwui makhangachei sokhami chi atam khare kachida, nathumwui tungli kala shimkhur, ramnao, ngasotnao saikorawui tungli leimichingranu kaji hi hānglaga tanghaoga. Ningshilāk haira. Sword li panglan sāmingailei. Ina Paorei Village Congress Unit na. Mathangli Nungbi Khullen. Nungbi Khullenwui eina rimeikapta ram hiwui amei kharar. Ili Sword Vashum, kakathumali ithumwui khayāshi khavai Alfred Khanngam Arthur. Ina Longbi Kachui Congress Unit wui einana. Ningshilāk haira, mathangli Ringui Congress Party. Mathangli P Congress Party nala ready sāmilu. Ningshilāk haira, mathangli P Congress Party, mathangli Tora Congress Unit wui nala, chila ready sāmilu. Ningshilāk haira, Tora Congress Unit, Champhung Changda. Ningshilāk haira, ojāli ram kachungkhawui eina, party kachungkhawui eina, unit kachungkhawui eina panglan sākhamiwui vang, nathum saikorawui ot kasāla mangā vāmeiranu kaji hi hāngchiphundalei. Ithumwui program hi kupsang mamanda ara ningkashiwui tui hi Block Congress Committee 45 Chingai AC ST li atam midalei. Khayāshi khangayeiya Talui Khuwui awunga Awakhai, Chief Manipur Legislative Assembly wui Chingai Kendra li Indian National Congress wuili ninganing sāmida khaleiya iwui khayāshi khangayeiya Ojā Sword wui campaign kick off sākhavai flag khangkakā hili rāzangda khaleiya, kala program hili sharuk khuimida khaleiya, aming eina mapātālala, dais li leida khaleiya ojā ngarā katongali ningkashi kachungkha midalei. Nathumna ichichāwui ngalang kazar kayākha leilala, ngalang chi chihoilaga, ithumwui program wui vang nathumna hithāda rāzangkhamiwui vang, Chingai Block Congress Committee wui on behalf eina ojā ngarābingli kachungkha ningkashi phongshokdalei. Kala ithumna ram ramwui eina rāda khaleiya unit presidents, secretaries, khu khuwui eina church wui khararnaobing, hangwunaobing, unit member saikora, nathumli Chingai Block Congress Committee wui on behalf eina nathumli, nathum katongali Varivarawui sokhami ngasāserranu kaji hi hāngngaidalei. Kala matailāk eina 45 Chingaili Honorable Ojā Alfred Kanngam, ana matakhak eina ithumwui apam hili rāzangda, ithumli tarākha kasatsangmihaira. Chingaili tarākha rāhāngsangmihaira kho. Ojā Alfred li kachungkha ningshida lei. Ina ishi Chingaiwui members hili, Chingai Kendrawui members hili leida khalei katongali hāngngaiya. Ojā Alfred na ithumli hiyākha rākasatsang khami vang, ishi Chingai Kendrali shimkhur ngarābing, Ukhrulli leida khaleiya, shim leida khaleiya, voters leida khaleiya, katongana hāngmiselo kaja, ishi Ojā Alfred wui vang achuwui election hili Congress li namiselo kaji hi, ishi Chingai Kendrali hili rākazipda khaleiya, kala nathum shimkhur Ukhrulli leida khaleiya katongali thāda onghāngmiselo kaji hi i hāngngaiya. Local wui mayar ngalābing, local wui member saikorana yarui hiyākhali chotlāk eina ithumli ngaranmida khaleiya, kala ithumli kashak kazā eina tangda hiyākha chotchāngda ngaranmida khaleiya local nathum saikorawui vangla, Chingai Block Congress Committee wui on behalf eina ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kala matailāk eina khanaowa sāda ina akha hāngkhangai lei. Ithum hili rākazipda khaleiya Chingaiwui unit kachivali ithumna achu ithumwui rairei hiwui vang, kha kachivali, unit kachivali rāda khalei ithum saikorana kaphaning suikatā, ning kateo masāla, kha Varivarana ithumli, ithum yāvuvuna seihā kasā eina ngasoda, ithum pingpangda, kala ithumwui khayuiya philan chi singkhavai, mi kachivana lungsānda pingpangda ot sāvāsa kaji hi nathum saikorali naolāk eina hithāda appeal sāngai. Nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu, kala ithumwui hithāda ithumna hikathā ringkaphā kazip philan, khayuiya philan singlaga ithum hithāda ringphālāk kahaiya kakazip hi masamphangrang eina tangda, ithum katongana pingpangda ot sāsesa kaji hi nathum katongali khanaowa eina, khanaowa sāda i hāngngai. Thank you. Ithum kasāng kapam haira. Nganingkāsersa. Seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara, nana tekmateilāk eina mikumo hili kakha sangmilaga okathuili chihora kajina. Nana chihorada khalei hiya okathui tekmatei ngasaklu, mayāsanglu, reisang ngasaklu kajina. Aja ithumwui apam hi mangmolāk eina nali matheisālala, nana hoshok kahai chiwui vang eina ithum hi reisang khavai, kala mashun chiwui alungli ringkhavai, kala ithum katongawui mirin hi khangkā khavai da, ajawui atam hili itao Sword na Manipur hangva pam hili ila kasang khavai da khangarān kasā hili, aja Chingaiwui constituency li leida khalei khawung tarākha rālaga khayuiya philan hi khangkāda nali yangkālaga program hi haophokda ngachang kahaina. Varivara, namangna khamashungana. Ithumwui ringda khalei mirin makashunglākmana. Kha Varivara, nali chihānlaga ot sākida nganing kahaiya ikato hili nana khasomilu. Kala mashun chiwui vang nganingrada matuirada, Varivara, nganingkā kahai hili nana thānmiakha tekhamatei nawui sokhami chi phongshokshapra. Okathuiwui thangkhamei pangshap eina sākha kasāng kala mazatmara, kala nawui mibing hi kachot kachāng samphanghaora. Chiwui vang eina Varivara, nawui lukhamashanwui lungli nana khangkāmida, mashunna lungli nawui miyurbingli sheba sākida program sāda khalei katonga hi ungshung ngasakmilu. Kala chimang ungshung khangasaka Varivara namangna. Nana khasomida, ajawui atam hili nana khanganingkā ngasakmilu. Okathuiwui lanla maleimana, okathuiwui sākashap tarākhala maleimana. Kha Varivara, nali chihānda, okathuiwui hikathā politics hili nawui tekhamatei mashun chi, chieina khangkāmida nawui sokhami chi samphang ngasakmilu. Kala nawui vang ot sārada kasā hili mibingnala phaptālaga, Varivara, katom khangaiwui ning phap katā chila nana sangmilu. Program hi kuphaira, iwui akup ngashida, Varivara nana ngarānmi kahaiya khongkai hila zangrung khavai kupsarhaira, nana tharmi somida, hi kakhui eina phasāwui ringkaphāla samphanglaga, shimli hanung khavai, Varivara nana athumli ngasomida hanung ngasakmilu, nana thanzatmilu, khipālaga shongfali haokakhanola mashok ngasakmilu, kala gariwui kashoi kapanla malei ngasakmilu. Kala election li zimiksho chi marāngaina tangda, nana rāzangda khalei athum katonga tungli ngasomida, athei khamathei ngasā khavai Varivara nana thanzatmilu. Kala nawui lukhamashan lungli ithumli ot saikora hi makupsangrang kahaina tangda, Varivara nawui manglā chi katharan thanmilu da, saikora hi ningshila masotla khui khangaiya, Varivara nali khumali Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.